Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík, 8 mac, 2019. Añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri hotá, Bangladecót mazé uggúa noiya gorí Rohingyalla mitin óiye dé, híbar mazé kessú hotá, Bormar Punai Juengot mazé garí fura diyé, ei yíanolla kessú zoruri hotá. Foila cúrut mazé Bangladecót ziyán ekkán niki Dhakar mazé uggúa naiyankari wenji ókkol bideci deci bekkún dol óiyore uggúa mitin goijjé, aró bala decór mainno goinno bekti ókkol decót, decóitta ókkol giyíl de asé, añár decóitta baade. Tóile Bormar mazé manúic fargaraibó no fargaraibó loiyóre kessú taskara ókkol óiye. Tóile mamala iín loi boiçókot mazé Cainar embesi zibá Bangladecót asé, íbaye antaccá gorí mazottú uggúa mari diyé, tuáñra ziín báfa sinta gorór, Bangladec loi Borma loi Rohingya fargaraibólla ziín fikira ikira gorór, añí de asé Bormar mazé hóbor di, Bormar naiyankari wenjir mazé hóbor foóñsai, híntu hóbor aníyore tuáñrare diyum, toi tuáñra ibá loiyóre sueni goijjó, ibá loi hotábattára hoiyó, buk gorí aijjé. Doóñr dec mazottú táile gura dece bukón. Akérottí honó báfite báfite, nizor fiçé uore aibó né, yiáno báfiyóre Rohingyattú age añçon beci zorurot asé. Bangladec Borma mazottú hotá hoiyóre Rohingyare ki goijjé no goré, iín fusár gorí, ar híin de asé fusár goríyóre Rohingyare dibó no dibó, Rohingyar ham ki goijjé, farsán corot híinore ki goijjé no goré, iínoré hodún hotá hodún banaiyóre fusár asár gorédde ottót. Híin tuáñra tuáñra eçé hotá no hoiyó, añí de asé Cainar embesi hoódde, añí híbare mozbutir sáñte Bormar mazé hotá ibá foóñsai, híntu aníyore tuáñra dunízonoré de asé hotá yián añí thík gorí diyum. Hotá edduror mazé nizam gorí felaiyé. Akér foijjonto óito saádde ki, óibo de ki, goríbo de ki? Añárar sáñti honi ki asé né, náki añárar fóñti honi ki nái? Náki añára kiccú gorí no fariyum, náki añára kiccú faiyum? Iín añárattú báfa sinta goríyore, pozitif edde negatif, añára kiyóre sai, kiyóre no sai, kissú gorí farir, kissú gorí no farir, añára iínoré milai zulai hoóikka loi zaiyum hoódde, yián doóñr icú boni táikke. Rohingyar nam dóitto uddá dhor óiye duniyar mazé. Rohingyar nam dóitto uddá dhor óiye duniyar mazé, hálot héndilla óiye. Te ehón añára Rohingya ziín así, iíne nizor nam nize hoói no fari de héndilla hálot foidaic ónor motolob hodún. Aiccá honti cis yiánoré añárattú gom gorí báfa sinta gorí gujjar uzu zaiyóre de asé, thík goríyore, thík goríbolla bóliyore zorurot asé. Aró kissú cis, yar baade aró kissú cis, Bangladecót ehón Rohingya héçe asé hísafe Bangla sorkaror torfottí ar juab dibolla te Bangladecór pablikore juab dite 5 minitó no lage. Kiyá uggúa sorkar hoódde híba beci dhoóñr. Zibá óuk goi, ze sorkar óuk goi, sorkar hoódde híba dhoóñr, híbar polisi dhoóñr. Híbaye decóittare juab dite deri no lage. Decóittar nizam goitté deri no lage. Tóile yar age Rohingya aníbar cómot decóittaye uzor dil, sorkare no fúne. Yar Rohingya aiccé decóittaye kiyé bála bura hoór, hodún añárar decót asé de híin hoór, hodún bidecót asé de híin hoór, tóile sorkaror polisi oinno dhoilla. Añára iínor mazottí ki gorí fari hoódde cis yián, añára ki faida gorí fari hoódde cis yián, añárattú zoldittú zoldi gorónor dorkar asé, añára halla entezar gorír. Añára halla entezar gorír. Zar zar faát tete, zar zar faát tete entezar gorídde, añáre honikiye fuzók, aññí toó ham yían goríyum. Zar zar faáçor mazé tete, aññí neta, añáttu background-or mazé uggúa ruwa suúdda nái. Aññí yó, añár lis oçá asé, añárar partir lis oçá asé, 2000 dholar cá goró na, en hoilé yó nofarí. Koumolla 2-4 házar, 10,000 dholar eçé eró na yá, koumor ham goríbolla bóliyoré, 2-4 házar dholar eriyóre Bormá thiañ dibolla dó cúbida no táke, lekin partir mazé nam leká asé óre. Añáráre tin hái félaiye. Beci issá. Tóile añáráre zibá uggúa niki ehón Bangladecót mazé decóittaiye uldul fudul, Bangladecór maincé udul fudul gorér, añáráttu híin bordac gorónor zorurot aiyé asé, fottí zonoré duwa juab donor honó ki nái. Wajá no, dec tarár, añárár kiccú no. Talla étalla bóli añáráttu juab donor beci zorurot no ítarare. Kiyólla taráre juab dibolla tarár decór sorkar asé. Ki hoibó no hoibó, ki goríbo no goríbo, sorkari kanuni karwair mazé goríbo, añára híinor honó ki no. Tará zodi añáráre hoiléyo, añára taráre juab no diyum. Uggúa YouTuber, uggúa channel ola, uggúa dase ene, uggúa am manúic ekkán kessú hoiyé, tará tarár decór sorkaroré hoi faribó de yián, añáráre no. Yar baade no zodi añáráre hoódde óileyo, añárár honó uggúa maincé híinor opposite juab no dibó. Kiyólla juab no dibó de, añára juab dibolla bóliyoré añárár hé kudal no añára. Añára héddur kuri zai no fari. Kiyá añára tarár decót así de étalla. Juab no dibó inor. Tará tarár decór sorkaroré hoibó, sorkare taráre juab dibó. Ki gorá foror no foror hoódde cis yián. Híyar baade Punaijjoim Runi YouTube céruwa hoódde híyanot mazé garí fura diyé AA party. AA party ye garí fura diyé hoódde híyan RFA ola hoódde añára dase giyattu fusár goijjí, Kainsuka hoódde itattu fusár goijjí, Kainsuka ye hoódde híyan Coktottú garí dase mal foóñsai de aiyédde militerir, hétalla bóliyoré añára dase garí yián fura di félai de. Tará en hoór. Boumu Wenzou hoódde añára héndilla decóitta ókkolor garí gúrar don sombottí estemal no gorídde, decóittare estemal no gorídde, bout deri zobana foijjontor. Toi ehón zobordosti garí ekkán fura di, diyan tinan fura di en hoór, o biris báñgi di en hoór, añára híyan no gorí, ya zobordosti tuáñra añáráre dase cis yián bazai dór en hoór, Boumu Wenzou hoódde. Ehón hargín hone bazar, biyaram hoçé, hísab hoçé. Gom gorí kiyal goró. Hargín hone bazar, hísab goríyoré sailé, goto 2 din 3 din age helicopter loiyóre mailló de uggúa manúic no moilló, yíano kiyal gorá forer. Helicopter loiyóre mailló de. Héndilla helicopter loi no, jet plane loi maijjé de. Tóile helicopter loiyóre maijjé de no, helicopter loi mariyóre añára Ruáingaré zedún nuksan goilló, bor gozil, cóñço gozil, Rabaillar mazé. Tóile helicopter loi no, jet plane loi mariyóre uggúa manúic no moilló ya. Mok. Moijjé de yián sobut no aiyé. Decóitta duwa gór dái táiyoré ikká ikká giyói ar guli marar mazé de asé uggúa Cokto ola maiyafua, uggúar keñelot mazé funsáiyoré guli foijjé, en hoór banda hoór funsái. Ar de asé ar uggúa Mamra mazé uggúa héndilla ó de Mok. De asé fundottí ne keñelottí guli foijjé, en hoór Aikkafor hospitalor mazé loi giyé taráre. Toi tará manúic no more. Añára ehón Bangladecór endilla ekkán situation aigiyói, Bangladecótti añáráttu decót za foredde óile, decór mazé tará maramari gorí gorí tákedde óile, añára ekkán zaiyóre tákiyum hoódde zaga yián gom gorí añáráttu. Añára ekkán zaiyóre héçe tákiyum en hoódde zaga yiánoré añáráttu gom gorí kiyal gorón sa. Añára keéngoríyoré itará maramari gorér, ze honó muhúrte añárar fiçe uore ait fare, aijjó añárar koum cóinka hom de fiçe uore nuaiyédde, Allar mazé basadde. Añára keéngorí zaiyum hoódde cis yián Bangladecótti añáráre zur goríbou, wokto uggúa aibóu. Duniyair modot homi gilé goi mottor, Bangladecótti añárar uore uggúa zur ait fare. Toi zur íbaré añára ósi raái faillé faillam. Fozu boiddor thoin baijjani loiyóre ki añára ettór manúic, edún manúic thíyai fariyum né? Taráttu bicí nise nise kiyal uddá, tarár maincóttu bicí nise nise kiyal uddá asé, hoçé Ruáingattú fuain sáin bicí ó, Ruáingar fuain Ruáinga, Ruáingar decót loi zaibói, híin uddá taráttu kiyal gorá foré, ettór dec, taráttu ekkán dec asé, tará azad mulluk. Ruáingattú fuain sáin bicí ó, tará híin uddá kiyal goré. Rohingya zat hom de, añáráttu ze boitta fari fuain sáin bec gorá foredde, zat bicí gorá foredde. Bangladec boinníl ottót hodún accíl de 7.5 kuthi. 20-30 bosóror mazé guñça 30 kuthi honti aigiyói, 25 kuthi honti aigiyói. 50 bosóror mazé 25 kuthi honti aiccé, 7.5 kuthittí. Tará híin uddá báfer. Hé hísabor uore añárar uore ankorib héndilla ekkán saf aibar agottí añára aró age toiyar óiyoré mumikká zoonnán. Añára decót zaibolla hál háliyot toiyar gorónnan. Ki goríyoré añára decót zaiyóre hál háliyot toiyar goríyoré gorí fari, eman hoódde ciciyanoré gom gorí zorurot asé. Kiyá Bangladecór sorkaror torfottí honó fot no fa buli aijja Bormar sorkare Banglar pablik dóijje. Bormar sorkare Banglar dase pablik dóijje, Banglar decóittare dóijje. Kiyá héçe bútore sorkari manúic ókkol asé, Bangladecót mazé Bormar sorkari manúic ókkol asé, pablik dóijje, mustokil ofíciyal manúic ókkol asé. Tóile manúic íne tará ki boyan gorér? Decóittare uskani der. Tó decóittare uskani dile añárar hálot mumikká ki óibo? Okule zaile dekódde ki Mog Borma, gari fura der, gór fura der. Ekule aile añárare ekule tíaito no der. Okule gile uitará gór fura der, gari fura der, manúic dórer, zare ze mone hoó héen kesot bazar. Tó añáralla ki óit fare mazottí, añára ki báfir? Bicí zoruri báfon sa. Ciciyanoré. Einla woktót mazé kissú maincé gorosi hásil gorér. Endila thaimor mazé kissú maincé añárar gine gorosi hásil gorér. Kiyal goró goi, gorosi hásil gorér né. Gorosi e fáthi o fáthilla hásil gorér. Opozit ze mater hítar eçé zaiyóre juain ór goi, ói ítarar komzuri ókkol dahái der goi. Allar ma basai rakók ducmonottí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar ma ducmonoré gozob gorí felók. Ziín añárar faida bonti asé, añára dec nái, añáráre dec loi dibolla, decólla, decóttalla, añár egana guccí, añár Ruáingga zedukkún asé, Ruáinggar boncó zedukkún asé, edúnolla faida bafedde ítararé Allar mazé aró bafibólla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.